M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Abale okondeka ndikulandireni ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye, lero lachitatu loyamba pa nyengo ya Advent. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 25 ndime 6 mpaka 10a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amele Kaunde kuchokera ku St. Padre Pio Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera ku Mateyu 15 ndime ya 29 mpaka 37. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mprofeti Yesaya. Pa phiri ili la Ziyoni chauta wamphamvu zonse adzakonzera anthu a mitundu yonse phwando la zakudya zokoma ndi la vinyo wabwino, phwando la nyama yonona ndi la vinyo amene wafikapo. Pa phiri limeneli adzachotsa chisoni chimene chaphimba anthu a mitundu yonse, chimene chakuta mafuko onse. Chauta adzathetsa imfa mpaka muyaya. Adzapukuta misonzi yonse m'maso mwa aliyense, ndipo adzachotsa manyazi anthu ake pa dziko lonse lapansi. Watero chauta. Tsiku limenelo aliyense adzati, uyu ndiye Mulungu wathu. Tidamkhulupirira kuti adzatipulumutsa. Iyeyu ndiye chauta. Tidamkhulupirira. Tsopano tiyeni tikondwe ndi kusangalala chifukwa choti watipulumutsadi. Chauta adzateteza phirili ndi dzanja lake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Pambuyo pake Yesu adachoka kumeneko nayenda mbali mwa nyanja ya Galileya. Kenaka anakwera mphiri nakakhala pansi kumeneko. Anthu ambirimbiri anadza kwa iye, ndiye anthu opondoka miyendo, akhungu, olumala, osalankhula ndiponso odwala ena ambiri. Adadzawakhazika pafupi ndi Yesu, iye nkuwachiritsa. Tsono anthu onse anadabwa poona kuti osalankhula aja akulankhula, olumala aja achira, opondoka miyendo aja akuyenda, ndipo akhungu aja akupenya. Choncho anatamanda Mulungu wa Israeli. Yesu adayitana ophunzira ake nawawuza kuti ndikuwamvera chifundo anthuwa chifukwa akhala nane masiku atatu tsopano ndipo alibe chakudya. Sindifuna kuwabweza kwawo ali chonchi, ndikuopa kuti angalefuke pa njira. Ophunzira wadamufunsa kuti anthu ochuluka chotere tingawapezere kuti chakudya chokwanira kuthengo ngati kuno. Yesu adawafunsa kuti kaya
buledi muli naye mngati? Iwo aja adati 7 ndipo tinsomba towerengeka. Apo Yesu adalamula anthu aja kuti akhale pansi. Kenaka adatenga buledi 7 uja ndi nsomba zija, adathokoza Mulungu nazinyema nkuzipereka kwa ophunzira ake. Iwo nkukazigawira kwa anthu aja. Anthu onsewo adadya mpaka kukhuta, anatola zotsala nkudzaza madengu 7 kuti tsono anthu amene ankadyawo analipo 4,000 amuna okhaokha, osawerengera akazi ndi ana. Mthenga wa Ambuye. Abale okondeka, awa ndi mawu amene takhala tikuwerenga. Ena mwa inu mwawamva kambirimbiri ndipo atambasulidwa kambirimbiri. Koma poti mawu a Mulungu bwino wake, mawu a Mulungu amazipanga okha adapt kwa munthu pamalo pamene ali ndipo pa zimene zikuchitika. Mawu athu alero akuyamba kukamba za kupereka chakudya kwa anthu amene amasowa chakudya. Koma anthuwa sikuti amasowa chakudya kunyumba kwawo kulibe, ayi. Anthuwa amatsatira Yesu. Ndipo chikoka, mawu alero akutipatsa chikoka cha Ambuye Yesu. Abale yanga, Mulungu akayamba kufuna kukugwiritsa ntchito, sumakhala chimozimozi, sumaganiza mofanana ndi anthu ena. Anditikosavuta anthu kumaganiza kuti iweyo mutu mwako mwayamba kubwera zilubwerubwe. Onse amene amatchulidwa lero oyera ambiri mwa iwo, mukayang'ana mbiri yawo, panafika nthawi imene anthu samawamvetsa. Nkumaganiza kuti mutu wawo suli bwino. Mwati mufuna chani? Ndifuna basi ndikakhale system. Chemwali, what is your problem? Vuto lanu ndi chani? You don't have any vuto? Not even a single one. Ine vuto lingakhale limodzi ndilibe. Bwanji, mfuna mkhale usitsire wachuti. Mfuna mkhale wansembe? No, usembe wachuti. Ametima aona akuenda pasi kumapita. No, you can do better than that. Right? Kuti pamene Mulungu, tichoke kumene kuti tifike kubanja. Pamene Mulungu wakusonyeza ntiti yako, ngakhale makolo ako sanga kumvetsa. Achimwene, bwanji, ali basi ndithu. No, koma mwaona iwaja, mwaona koma mwaona mene amayendera. Iye ndikuti zimene ndimaona ine ndikuposa mene amayendera. That's why amanena kuti love is blind. Kuti iwe chimene wachiona chimakhala chomwecho, zinazo ulibe nazo nthawi. Pano tikukamba zokuti anthu akutsatira kanyamata kamene kalibe ngakhale galimoto yapamwamba kuti kapena ali ndi china choti anthu azithamangirako. Ndipo tisakakambe za Yesuyo, tate tingobwera mbuyo pang'ono nditi muyangane Yohane Mbatizo. Maonekedwe yake sanalisooneka bwino. Kuchokera kumene iye anali kukumura ni gulu limene lijalongokhala kuzapezeka kuti ali apa. Ndikumalumpha anthu kubwera, koma anthu amasiya nyumba zawo. Kuyenda ndikufika ndikhala pasi tikumamvetsera. Iye ndimati konzani njira yanu, konzekani, chosani miyalayo, mukhale mosalala. Anthu tikumata tsiku kupita ku nyumba kukadya tsiku lina liso. Ine ambi uja amandisangalatsa kwa basi. Akuoneka kuti akamalankhula, ndithu amene uja ndikumamutsatira. Palibe chooneka cheni chili mwa iye, koma kuli chosaoneka chimene chili mwa iye. Ndipo anthu akutsatira chosaonekacho.
ndere tokamba za Ambuye Yesu kuti anthu amalolera kufika ndikukhala ndikumamumvetsera zokuti kwakwana 12 o'clock alibe nazo ntchito ndiye ndikumalo kotenthanso kumene temperature imakhala nthawi zonse yapamwamba anthu osadandaula kufikira mpaka na mazo ndikugona pompo. Mulungu akafuna kuchita zinthu no pamene iye wakutsegulira njira zimene ena amaona si zimene umaona. Ata masiku atatu ndi amenewa tiauze kuti azipita ayaya no muli ndi chani. What is it? Inu muli ndi chani? Ine ndimamva chisoni ndibwerezenso kuti tiyerekeze dziko la Malawi ndikomanena kuti ife ndiwosauka no Malemu Bingu mzimu wachewuse mutende amene aja anali otate anali madala amanena sikuti amanena mofuna kukondweretsa munthu ayi muli ndi chani that's a question. Malawi ili ndi chani ili ndi kuthekera kotani Malawi dziko la Malawi nditipeza kuti miyala yosayamba Malawi hayi ife ndikumachoka pano ulendo kukafuna ntchito kunja. Oh no, what a shame. Ndikumachoka kuno kuti ndikupita ndikagwire ntchito kunja ntchito yachiti ndisanene kwambiri chifukwa ntchito yanga pano ndiyo kuti nditambasule mawu ali apawa mwapatse chakudya inuyo mwapatse chakudya mpaka pano amene ali ndikuthekera kuwapasa iwo chakudya ndi inuyo. It is you one ngati ndinu mpingo ayi kuno kuli njala ndi anthu akuno iyi basi akulephera kupereka mitulo chachikhumi sangapereke iyayi sangapereke inuyo mwapasa ndi udindo wanu simalalikira nthawi yamasika ikafika amatenga ndikupasani inu nkubatenga kwakagulisa liliyofika nthawi kuti mwabwezeretu ndi udindo wa mpingo kuwayang'anira amenewo. Inuyo muli ndi kuthekera kotha kukaitanisa zinthu kuchokera ku Korea. Nchifukwa chake ndithokoze machalichi amene amati akakhalakhala ndikulemba makalata awo kwa anzawo ndikutumiza ndalama ndikupita magawa chimanga mpaka apatsa anthu anthu nkumadya iti kupanda inu tikanafa ndi njala ndiye udindo wa mpingo umenewo osati kukhala pansi ngomadikira kuti ayi mwina kapena ndipite aujene ajeno secretary apange kena kacho kuti ajeno secretary iyayi bishop mwina kwa bishop isiye mu ipemphe makobiri no inu muli kumalo kumeneko inu ndiye mtsogoleri wa anthu sonyezani kuti ndinu wopenya yang'anani kumene kuli matapu pitani kwa anthu amene ali ndi chuma cheza nawoni anthu awayenera kuti adye akwauza khalani pansi sit down panopo inuyo mwatopa sizingatheke kuti muyambi musanadye sit down anthu andakhala pansi magulu. Ndipo methodology ya Ambuye Yesu ndiyo kwana kwambiri paliponse pamene mukufuna mugawe zinthu choyambirira anthu akhale under control mwayike mokuti sangati kukanganirana mwakhale mmagulu ndi akuti adatenga nakweza kuyang'ana kumwamba. Ndikafika pamene puchima ndikumbusa Moses kuphiri kuja nkhondo ikupita ana Israeli apa kuluza ndi nafika pakuti Mose pray iwe upembere adangotenga chimwala kuchiuka uko chimwala china ndikuchika uko manja wakali chonchi mpaka anawina. Ambuye Yesu anatenga bread naye angana kwa atate yake chinthu chimene mwina ife chimativuta ndi chimenecho kuti timakhala ndi zinthu koma sitimadziwa kuyenera kuyang'ana ndikatundu wathuyo kuyang'ana kumwamba. Ambuye anthu awa ayenera kuti adye lero anthu awa ayenera kuti adye inu muli mboma anakusankhana ali kwa basi ndipo inu ndi woyenera kukhala pamenepo anthu ndi akufa ndi njala inu muli pompo ngati simungathe chokani
siyani kuti anthu ena ayendesi. Chifukwa umene ndiye udindo wanu, kukafunafuna anthu asafe ndi njala. Koma kukhala pansi zinthuzo zikabweranso ndiye zikupita ku muzi wa kwanu. Ndikupita ndikukapasa anthu akwanu, ndikukapasanso anthu akwanu, ndibwerere pambuyo. Muli ndi chani? Ndi anati aiti nditi nsomba pang'ono, komanso kabredi pang'ono, bwera nazoni. Atadalitsa anauza agawireni anthu. Muagawire anthu. Share with them. Muagawire anthu. Anthu alandire. Ndi akuti anthu analandira. Aliyense anakhuta. Ndiponso zidatsala. Kuyambirira kwa nkhani mchipiri chakunena. Anthu ambiri analipo, anakhala naye nthawi yayitali. Yesu wapasa chakudya, ndipo anthu atadya, anthu ananyamba kupita. Nawonso anapeza mpata wopuma. Lero ndimafuna kuti tiyang'ane pang'ono. Uthenga umenewu ndiye tiutenge kuti pakati pathu paife ngati Amalawi, ngati anthu okhulupirira Chisilamu, ngati anthu okhulupirira Chikhristu, kapena ena ndi Mabuddhist, zipembedzo ndizo nzambirimbiri, kani Pentecostals. Tiyatenge Ambuye Yesu, mtima wawo unali pa anthu. Mtima wa Ambuye Yesu amafuna kuonetsa ubwino wa munthu. Wina wadwala wafika, amamuyang'ana yeyi ngati yeyi, timuthandiza bwanji. Ambuye Yesu anali wokhuzika, amaona kuti pamene tafika pano ngati sitiyapatsa anthu achakudya, pano pachitika maliro. Ndiye titani? Inu ndi akansala, andi mukufuna muvoteredwenso, koma anthu mdera lanu mwakufa ndi njala. Inuyo ndi akazi anu mukudya, ana anu tikunena pano. Mwana wakuti wanguyamba form 1. Tere muimodzi mwana wanu mkulipira 1,255,000. Mwana wanu waino. Mmene mumuliana anzeru kuposa mwana wanu. Koma chifukwa chakuti sangathe akupita ku skulu imene siza muthandiza kuti akafike apo. Ndisanamalize ndinde chonchi. Munafunsira kuti mukhale mphunzitsi. Ndiye ku skulu kwa mukumakafika koteni koloko. Zoona. Inuyo ndi mphunzitsi, ndipo mukudziwa kufunika kwa kuphunzira, chifukwa kupanda aphunzitsi kuzipereka simukanafika pamene mulino. Hayi ndikufika nthawi ya kwa anaberula kuti anthu alowe kalasi, inu mulipanja mulipe. Ngati simungati resign. Inu ndinogwira ntchito kuchipatala. Yes. Ndipo mukudziwa kuti pamene matenda afika kuchipatala kuno ali manja mwathu. Kuhuzidwa kuti komatu awa amafuna chithandizo. Osakukhuzani. Munthu kumamwalira alipompo, inunso muli pomwepo. Abale anga, zina zimene Mulungu akatifunse tikakafika, iwe ndinakupatsa izi, taona mene unachitira. Tipemphe Mulungu kuti tonsefe titazindikira mphatso imene Mulungu atipatsa, tiziwe kuyigwiritsa bwino ntchito, ndipo tizigwira monyadira. Podziwa kuti ineyo, chimene Mulungu akandifunse nacho ndichokuti ndinakupatsani musembe. Munatakata bwanji mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera.